Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita lagi pengisian air kolam ikan yang habis dibersihkan saat-saat hujan. Manfaatkan waktu pembersihan kolam ikan. Sekarang kita tadi sudah dibersihkan, sekarang pengisian air kembali di kolam ikan. Ikannya pada sembunyi, kita lihat. Ini ikannya sudah muncul. Hari Minggu tidak ada kegiatan, daripada bengong, manfaatkan waktu bersihkan kolam. Dan sekarang pengisian kembali air di kolam. Ikannya bermacam-macam warna. Ada warna merah, ada warna putih, ada warna kuning ya, macam-macam ikannya.
Hujannya tadi agak lebat, sekarang sudah mulai rintik-rintik. Ikannya lagi bermain, menikmati air yang baru masuk di kolam. Makan. Ya, coba kasih makan dulu. Dia lagi senang menikmati air yang baru, sekaligus makanan. Halo. Ya. Inilah habis dikasih makan juga, sambil menikmati air yang masuk, juga makanan yang dikasih. Oke, jadi sampai di sini dulu kita akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.